Halo guys, sini saya mau memperkenalkan aplikasi Android untuk generate text to speech dengan berbagai bahasa. Bahasa Indonesia ada, bahasa Inggris ada, bahasa lain-lainnya ada dengan mudah. Ini namanya Kemang TTS ya. Ini asli buatan Indonesia guys. Jadi dicoba. Nah, ini aplikasinya Kemang TTS, dibuka aja. Ini saya udah install, tinggal diinstal. Kalau belum, terus ini dibuka. Nah, ini pilihan bahasanya. Ini kayak pilihan bahasa yang ada di Microsoft Edge guys, sama persis. Jadi suaranya sangat natural. AI bro, nih ada banyak lah. Nih saya paling suka suaranya tuh dari Jenny, kemudian Michelle, Stefan. Nih Stefan lumayan nih, dia suaranya keren. Bisa ngatur pitchnya, mau pitchnya cempreng atau ngebas bisa. Kita set di tengah-tengah dulu. Bisa suaranya kenceng, bisa melambat. Ini silahkan dipilih guys, defaultnya normal ya. Teks yang mau diubahnya tinggal masukin sini. Ini enggak dibatasi, bisa banyak guys, bisa ratusan ribu karakter guys kalau kuat HP-nya ya. Ini bisa milih WAV, bisa milih MP3, paling enak MP3. Habis itu guys, kamu harus beli token dulu ya guys, harganya murah, 14.000 rupiah doang guys. Kamu bisa beli pakai PayPal kalau punya PayPal, atau kalau nggak punya pakai pembayaran lokal Indonesia, e-wallet, GoPay, Oppo, Shopee, Dana, Link, mobile banking, BCA, Mandiri, QRIS, apapun pokoknya bisa. Jadi nanti kamu tinggal isi nama kamu, misalkan Ade, terus isi emailnya, misalkan emailku. Habis itu klik ini ya guys, lanjutkan ke tahap scan QRIS. Nanti keluar QR code-nya guys. Nah ini scan aja pakai aplikasi e-wallet atau mobile banking favorit kamu. Nanti setelah dibayarnya berhasil, tokennya akan otomatis dikirim guys ke email kamu. Makanya emailnya jangan sampai salah di sini ya. Harus benar-benar email yang benar. Kalau nggak ada di inbox, cek di spam ya guys. Kadang-kadang emailnya nyangkut ke spam. Nah ini udah beli nih, jadi tinggal dipaste aja. Habis itu di save ya guys, jangan lupa. Baru di generate text, generate voice. Nah ini udah beres ya guys, kita coba suaranya. Put your desired text here and hit generate button. Nah itu suara si Jenny. Coba kita suara si Stefan ya. Nah ini yang cowok nih. Generate voice lagi. Nah, kita dengerin Put dulu your guys. desired text here and hit generate button. Wih, nah buat downloadnya, klik nih tombol download ini. Nah nanti filenya sukses save to foldernya ini ya guys. Ya di sini nih. Nanti bisa dicari di file ya. File mana nih, file di download. Nah ini hasilnya guys, bisa dibuka. Put your desired text here and hit generate button. Nah gitu guys, siapa yang mau coba, murah ini 14.000 sebulan guys, lebih murah dari beli mie ayam guys. Silahkan dicoba dan kasih komentar ya guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat install.